bae, kita ora begawean. Gawean udah kelar di rumah, jadi kita kutuan bae, kutuan. Kutunya mah ora ada, sebenarnya biak-biak rambut orang, biar adem gitu. Ya pules maksudnya mah, pules kagak. Ngombe bae. Kalau punya anak mah diperhatiin, jangan dibagenin bae, prang-prang kayak udah. Masa Alif katanya, lah kok ini bisa jalan ya? Lah kok ini bisa jalan? Gue tadi, lu turun nih, kata temen gue gitu. Lu turun, gue lapar. Terus di bawah ada ini ya kan, ada coffee shop, kata dia gitu. Kasih lah gue nih ID card buat masuk inian lift. Kan dikalungin dia kan. Gue pikir itu cuma sebagai name tag doang gitu. Gue nggak tahu itu berfungsi sebagai apa gitu. Nah, ceritanya kita turun lah. Turun lancar kan? Lancar. Sampai keluar lancar. Begitu gue mau masuk, kan gue begini, gue buka. Satpam ngeliatin gue. Ibu, ibu nggak mau beli baru? Kata satpam. Tamu, bukan itu. Tamu bukan berarti gitu. Ya ampun, aku kaget. Kata siapa namanya? Tadi kan dia ciuman Kata aku. satpamnya gini, itu yang ibu kalungnya apa? Au! Cuman dikasih pakai tahu. Pakai buka, kata satpamnya gitu, gue buka. Itu buka apa? Terus saya ajarin ya. Kebuka. Iya, itu kebuka. Kebuka, kebuka. Bunda. Dia kata gitu, ntar kalau kesini lagi ingetin itu ya. Iya. Kalau kesini lagi Pak, gitu. Kalau mau ya insya Allah dah. Kan temen gue gini, amak banget lu nyuk. Lu nggak tahu, kayak gitu nih, gue gitu. Nggak bisa masuk, wah gitu. Tolong. Lu nggak ngomong kalau ini ada fungsinya, wah gitu. Ampun. Gue yang mau kemana ke Bandung ya, Dek? Oke, itu dia. Apartemen salah. Sama orang. Tadi bukan dok, dok, dok. Kalau keluar coba orang, Terus? Orang lain. Mana apa nomornya? Nomornya? Nomornya sama, nggak taunya Katalia sama apa itunya. Oh, nama roomnya. Nomornya sama. Gua kata gue, gue udah kesel nih, udah bremong petong kan, nenek-nenek nih. Ya Allah, emak gue udah kesel banget ya. Anak gue udah ngoceh, bilang, tadi mah gue aja tuh, dan lu bukannya lu udah tau gue bego. Gitu ya. Lu pernah ke apartemen, gue bilang. Punya pengalaman nih, kita lucu Iya. Gue bremong petong nih, ya Allah, banyak banget Dingin. bawaan. Pertama kali ke puncak gini, gini. Kalau pernah dingin. Jadi gitu. Dijorokin dari belakang. Sialan nih. Lagian kalau nomor apartemen udah dalam kan. Iya. Yuna, lu mau ngapain dah? Ya begitu matiin handphone. Ujung dari tadi. Ngedung, ngedung, ngedung. Bikin gue ngiri baik.